mai na veikorokoro vakaviti, ena noda loma ni veivale yadudua eda dabe tiko mai kina, mai na yasayasa vaka-Ra, mai na vualiku ni noda vanua. Au gadreva meu taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki iko, luve ni Kalou, na taciqu, na ganequ, o sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Sa rui vinaka na Kalou. Na duidui ni itavi eda dui qarava na siga vinaka nikua. So beka vei kemuni na nana, ni veiqaravi tiko i vale, sasamaki, teitei, laki veivuke, na lai cabuka beka mai. So vei kemuni na tata, ni lai teitei yani, tei dalo, tei tavioka, lai cakacaka beka. Ia na nomu solia na nomu gauna me rawa ni keda mai veisotari ena vatavata vinaka oqo, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ena noda tukutuku eda na rogoca tiko mai vua na tamata ni Kalou, vua na qasenivuli ena sema tiko mai na bucobuco Rewa. Au vakabauta ni kakana vakayalo sa vakarautaka tiko Master Navitalai Ligai Tamana ena veivakalougatataki kina na Tamada sa cecere sara. Au gadreva meu kidavaki ira tale ga na noda vulagi era sureti tiko mai mera mai lewe tiko ni platform vinaka oqo ena bogi vinaka nikua. Na wekaqu, kevaka iko dua vei ira oya, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu ciqoma na veisureti. Vinaka vakalevu na nomu ciqoma mo mai tiki ni porokaramu ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaki iko. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na wekaqu, o ni sema tiko mai qori na volamata, o ni vakarorogo tiko mai ena veivanua au sa cavu yaca oti tiko, au gadreva meu kidavaki iko tale ga ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu sema tiko mai, ka marau vakalevu o lomalagi me kidavaki iko. Au kidavaki ira na agilosi taukune, au kidavaki ira na lewe i lomalagi era maliwai keda tiko. Au vakabauta ni ra vakasinaita tiko na noda dui loma ni veivale ena bogi vinaka nikua. Kidavaka na nona vosa eda na vakarau rogoca tiko ena bogi vinaka nikua. Eda sa kidavaki taucoko tiko ena loloma vakavuqa e lomalagi, ka ni mani tiko kina na lewe ni vuvale. Levu ga ni vosa ni veikidavaki au tauca rawa delamuni, sa vaya na kena liu. Ni se voqa tu ga vei keda na vosa ni veikidavaki, de daumaka me keda na sema sara yani vei rau na veitacini rau sema tu mai Nabua ena vuku ni tukutuku rau sa vakarautaka tiko ena sere. Vinaka vakalevu. Emeni. It's been one of those days, if anything could go wrong, it went wrong. I know I'm feeling sorry for me. There's a lot of self-pity going on. Tomorrow I will be okay. The dawn will bring a brand new day. I'm sure by then I'll be fine. Lord, today I really need a friend. I know that you understand. Would you hold me while I cry? I take a lot of your time when I should be strong. I should be standing by now, but it's you I'm leaning on. You've always kept me safe from harm, like a child in your arms. You cradle me through hardships faced in life. It's just one of those days, one of those days, every way. Would you hold me while I cry? Try to be strong, but if anyone could fall apart, I'll fall apart. I run back to you again. Then you You've truly been a friend, reaching out to lend a hand, Lord, when you could have passed me by. I'm asking for your strength today. Lift my spirit, Lord, I need. Will you just hold me while I cry? I take a lot of your time when I should be strong. I should be standing by now, but it's you I'm leaning on. You've always kept me safe from harm, like a child in your arms. You cradle me through hardships faced in life. This is one of those days, would you hold me while I cry? Always kept me safe from harm, like a child in your arms. You cradle me through hardships faced in life. But it's just one of those days, everywhere. Would you hold me while I cry? Emeni, emeni. Vinaka vakalevu na sere rogorogo vinaka oya mai vei rau na veitacini. Rau sema tiko mai Nabua, Emma vata kei Mistress Ili. Vinaka vakalevu na sere rogorogo vinaka oya. Sureti keda na noda dui dabedabe ke rawa ni lolou wale ga na uluda, bobo na matada me na caba e dua na noda masu. Na masu mada. Neimami Kalou dau loloma, na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacaka tale yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Sa dodonu Tamaqu me vakalesui tiko ga vei kemuni na cecere, lagilagi kei na dokai me nomuni tiko ga. Tamaqu, vinaka sara vakalevu na itavi kei na kaukauwa e qaravi rawa na siga vinaka nikua vei keimami ena duidui ni vanua keimami dau veisemati tu mai kina. Vei ira na sema tu mai valagi, ka vaka tale ga kina vei keimami na tiko yani qo i Viti. Sa ka levu Tamaqu na vakavinavinaka ni rawa ni keimami mai sota ena vatavata vinaka oqo me keimami na varau rogoci kemuni. Kerea Tamaqu na nomuni veiliutaki na nona bula na nomuni tamata ena sema tiko mai Rewa. Me na vuni tiko na domo vakatamata me na rogo na domomuni. Na veiyalo yadudua me na dabe Turaga. Me rawa kina vei keimami, keimami na cavuikalawa, ka me keimami na rogoca, ka me keimami na tugana na nomuni vosa kei na lomai keimami. Vosota me dui malumalumu na neimami Kalou, na Yalomuni Yalo Tabu vakasinaiti keimami tiko ena nomuni loloma ka me kakua ni laivi keimami ena bogi vinaka nikua. Sa masulaka Turaga na network ena bogi vinaka nikua, na veimisini yadudua ena vakayagataki me keimami sa veisemati ka me keimami na vakamamautaki ena bogi vinaka nikua. Sa qai masu Turaga, sega tale dua na yaca masuta, na yacamuni duadua ga Jisu Karisito, sa yaca dina me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Eda sa na sema sara yani oqo ena bucabuca Rewa. Master Navi, ni bula vinaka tale. Master Sevu. Hello. Master Mai. Sa rogoci tiko. Au via setaka tiko na screen qo. Aka, emeni, sa rawa mai qori. Okei, ni sa bula vinaka tale na veitacini, eda sema rawa tale tiko mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na kena biu vakatikitiki tu na gauna oqo, rawa ni da dabe da veitalanoa. Sega wale ga ni da na mai rogoca kina na itukutuku, rawa tale ga ni da na yadrava tale ga kina na gauna eda bula tiko kina vakauasivi, na vanua dina e tiko kina na noda bula vakalotu. Ka me rawa ni da na vakila tale ga na cava me da na vakayacora, na gauna dredre, na gauna bolebole. You cannot start screen share while the other Meli? Meli. Okei, vinaka, so beka se ra vosavosa ga. Sa oti, e? Okei, au kerea, io. Vinaka, Pastor, sa donu. Okei, tou na veitalanoa ni yakavi nikua, tou na tomana tale na vanua tou a lakova tiko mai na yakavi nanoa. Au sa kila tiko ni talanoa ni gone cidroi, talanoa kilai levu, na Luke 15. Talanoa eda sa dau rogo italanoataka. So vei keda sa dau vakamacala tiko kina. So na dauvunau era dau vunau kina, e? Ia, na noqu gagadre me rawa ni tou raica tale mada vavinaka. Tou na seresere laka tiko na macawa oqo, macawa mai qo. Okei, me tou vakaraica na cava dina e nakita na Kalou. Ka vu ni kena talanoataki tiko na italanoa. Okei, nikua, keitou sa na mai tara tiko kina na itukutuku me baleti koya na tiki ni siliva koya e yali ya, e? Au sa biuta toka ratou ulutaga, e sega ni kila na nona yali tiko. Ya na ulutaga tou na tara nikua. Da lesu tale tiko na Luke 15. Me vaka au sa kaya, tukutuku qori, tukutuku makawa vei keda eso. Ia vei ira tale eso, au vakabauta ni qo e yaco me idola ni mata, e? It is an eye opener to some of us. Okei, kena ibalebale na tiki ni noda vakasama. Lesu vakatotolo ena vukudra na tacida era bera mai. Au raica ni sa, au screen taka vakatotolo na levu ni yaca era tiko. Au sa raica ni levu na yaca vou, e? O Ana Romanu mai Nabua. Ratou beka na Bati Saresare. Io, so tale na yaca au raica ni ra levu ra yaca vou tiko. Sa matau tiko keda na sa veikilai tiko. Okei, au sa kaya oti na gauna iko na toro kina na ivola, ni bera ni o vakamacala. Baleta o keda noda leqa, na gauna ga o tara kina dua na tiki ni Vola Tabu se dua na wase ni vola, ka wale ga sa da via cakava, sa via totolo sara na vakamacala. Sa ka vaka tiko mai na noda vuli sa oti. Na cava iko vakamacalataka? So na gauna se bera ni o vaqaqa na tiki ni Vola Tabu, sa via saga mo vakamacala. O vakamacalataka tiko e dua na ka, o iko a dau rogoca wale tiko ga na kena ivakamacala na veigauna sa oti. Okei, koya oqo, tou na saga tou vaqaqa, vaqaqa tou sa na qai dabe ena dua na ivakadewa. Na ivakadewa ya, sa na qai vakamacalataki na application, se na ka ena matanataki, e vakatau mai na ivakadewa tou dabe kina, ni sa vaqaqai vakavinaka na italanoa. Okei, na vakasama oqo, tou na lesu tale ena Luke 15, tikina e 1, ko tou a tekivu tiko kina siga ya. Taro tou taroga, na cava na vu ni kena talanoataki na italanoa ni gone cidroi? Cava na vu ni kena talanoataki na rua tale na italanoa rau vosa vakatautauvata, rau liu tiko yani, ni bera na italanoa ni gone cidroi? Okei, qo na vanua kedatou a tiko mai kina, e? Tukuni vaqo ni toro voleka mai vei koya ko ira kece ga na kumuna na ivakacavacava kei ira tamata ivalavala ca, na ikumukumu ya. Kena ibalebale rau kumukumu biliraki, kumukumu rau laurai vakaca, na ikumukumu era borea na iyaloyalo ni nodrau bula na ikumukumu qo. Era kevaka era spray, era sa boici rau tiko na itukutuku ni nodrau bula, e? E wewe tiko ni gusudra, ka lewe ni nodra veitalanoa, ke a mata ni cula beka na nodra vosa, ke rau sa kakabasubasu makawa na ilawalawa oqo me rau cagina tani yani. Ena levu ni vakalelewa, ena levu ni veidusi kei na nodrau biliraki na ikumukumu e rua oqo. Okei, tou sa qai raica tiko, rau na ilawalawa ko ratou qai vosa kunukunu, ratou tiko na tikina e 2. Vosa kunukunu ira Farisi vata kei ira na vunivola. O Jisu, ni mai yaco na italanoa oqo, oqo rau na yadua sara tu ga na mua ni bula ena nodra bula vakalotu na Jiu. Dua ra qase ni lotu, ra tamata, ra laurai ni ra tamata vinaka, ra tamata vakatabui, ra tamata kila na Kalou, ra volekata na Kalou, ra tamata vinaka. O kumuni vakacavacava kei valavala ca, rau na dua tale na muana, the other extreme, rau lai tiko kina o rau. Na talanoa ca kece ga baleti rau. Na talanoa ni druka kei na yaluma, vakaloloma kei na vakasisila. E? na madua kei na lako cuvacuva. Na vakasama ni sega ni ra doudou me sota na matadra vata kei ira mataveiwekani ko ra takoso. Kei na vu ni vakasama ya, ratou sa qai mai vosa kudrukudru o ratou na Farisi kei na vunivola, o ira tamata lotu. Ko e tu vinaka tu na nodra bula vakalotu. O ratou qai mai kudruvaka tiko o ratou, raica na vosa ko tou vakayagataka tiko mai ya. O Jisu qo, kevaka e lako mai lomalagi, e cava me veilasamaki tiko kina o koya vata kei ira tamata ca? Sega wale ga ni veilasamaki vata kei ira, qai kana tiko vata kei ira. Okay. Tou a raica mai na siga ya na tolu na ikumukumu tiko qo. Jisu dua na yasana, kumuni vakacavacava vata kei valavala ca. Na gauna rau raici Jisu kina rau, rau toro mai. Rau vaqara na veivuke. Rai mai o ratou na Farisi kei na vunivola, o ratou toro tale ga mai. Ratou sega ni vaqara na veivuke. E, ratou sega ni vaqara na veivuke, na ka ratou mai cakava. Okay. Na ka ratou mai cakava, ratou mai saga o ratou. Sevu, kerekere, raica mada e dua e. Okay, ratou na ka ratou via mai cakava ratou, ratou via mai vakacaca ga. Ratou vinakata me ratou mai vaqaqa na cava na vu ni kena yaco na ka mai yaco tiko. Right. Ya na vuna kedatou a raica ni ratou tukuna o ratou e cala na ka cakava o Jisu. Jisu ena Luke 15, sa qai talanoataka o koya, se mai tukuna o koya na vu ni nona cakava na ka mai cakava. Macawa sa oti, vosota, sega macawa sa oti. Na bogi sa oti tou a tara mai. Tou tara tiko mai kina na sipi ko e yali, 100 na sipi tiko e yali e dua, vo e 99. Ke tauri vakapasede, yali tiko e 1 na pasede, ko e tiko rawa e 99 na pasede. Na itakele ni yali qo, e yali tiko ko i tuba. O koya e yali tiko i tuba baleta ni vakawelei koya na veika ko e butu wavoliti koya tiko. Sa lai yali tu kina qo o koya. Kei wele na lomana ena ka ko vakavoliti koya tu. Okay, tou sa mai raica na vakasama qo. Vosa kudrukudru o ira baleta ni veilasamaki, kana vata kei ira tamata ca. Okay. Raica na gauna sa kune kina na sipi. Na gauna sa kune kina na sipi ko e yali, taura o koya, colata mai na sipi. Kedatou sa raica tiko mai na siga ya. Vakasama ni sipi, na vakasama ni vakatawa, vakasama ni mavoa ni sipi, vakasama ni roqoti mai na sipi, vakasama ni colati na sipi. E sega sara ga ni ka vou. Qo e ka makawa. E yaloyalo dina ga mai na loma ni Veiyalayalati Makawa. Ko ratou kila vinaka tiko o ratou na daunivolatabu. Daunivolatabu ratou talanoa tiko o Farisi kei vunivola. O rau wili gusutaka tiko ira na iVolatabu. Qo na kedratou madrai, qo na nodratou veitavioka. Kevaka tiko mai Seaqaqa, qo na veidovu qo, na vanua nei Job nei Meli mai Bovu. Kila vakavinaka toka qo. E? Okay. Okay, raica na vosa ko e vakayagataki ena tikina e 6. Ni sa tale ki nona vale, sa colata tiko mai o koya na sipi, koya sa lai yali tu ya. Sa kacivi ira vata na wekana kei na lewe ni koro, ka kaya vei ira, tou mai reki vata. Raica na vosa? Tou mai reki vata niu sa kunea na noqu sipi ka yali. Okay. Raica, au sa biuti rau vata toka qori na slide. Raica ga na vosa, tou mai reki vata, rai sa na dua nodra veibeitaki na cava? Na Farisi kei na vunivola. Ni o koya e veilasamaki tiko vata kei ira tamata ca, kana tiko vata kei ira. O raica na italanoa daramaka mai o Jisu, tou mai reki vata. Me rawa me vakadodonutaka kina o koya na nodra veibeitaki. Ai, o koya qo mai marau tiko, mai veilasamaki tiko vata kei ira tamata ca, mai kana tiko vata kei ira. Ni mai tinia tiko o Jisu na italanoa, ya na vuna e tinia tiko kina. Koya qo me rawa ni da vukei keda, me rawa ni da ilova vakataki keda na vanua e tiko kina na noda bula vakalotu. A taura, o tiko dina i vei? Okay, na vakasama qo, tou sa raica na siga ya ni o sipi koya e yali tu i tuba, ni vakawelei koya na veika koya tiko a voki tu. Okay, nikua. O vei koya tou sa na mai raica nikua, veitiki ni siliva koya e yali, ni sega sara tu ga ni kila o koya nona yali. Okay. Tou sa raica na siga ya e 100. Qo sa vica? 10. Sa 10. Yali e vica talei? Ciwa. Yali e dua. Vo e vica? Vo e ciwa. Ciwa. Okay, Sevanaia, Batisaresare. Kevaka tauri na dua ya, io, dua mai na 10, e vica na pasede ya? E 10 na pasede. Okay, 10 na pasede. O sa raica na siga ya e 1 na pasede. Qo sa vica? 20%. Qo sa 10% koya e yali qo. E vica tiko? 90% e tiko. 90%. Okay. Tou sa raica na itakele ni talanoa oqo, au sa biuta rawa toka qori na slide toka qori. Na siga ya na yali. E yali tu o koya ni vakawelei koya ga na ka e tu a voliti koya. Lai wele tiko kina nona vakasama. Au sa kaya toka na siga, rawa ni vunikau koya wele toka kina koya na sipi ya, rawa ni mobile phone, e? Sa toro nomu holy phone, sa guileca kina holy book. Sa toro ga nomu holy phone, e? Guileca na Hollywood, na holy book, o sa sema sara na Hollywood. Okay, au kaya tiko na siga ya. O sa sega ni leqataka ga iko ra kaya tukuna o talatala, talatala Samu, talatala Eliki, talatala Peni, talatala cava Jolame, e? Sa leqataka na ka ratou tukuna tiko mai o talatala Van Damme, talatala Jackie Chan, talatala Steven Seagal, vata kei ratou o talatala John Cena. Okay. Qo na veitalanoa levu caka i ke, na usutu ni veitalanoa qo, na cava? Na vaqaqara. Na vaqaqara a vakayacori me kune kina o tiki ni siliva, koya e sega tiko ni kila qo na nona yali. Raica na duidui ni talanoa vakayagataka o Jisu. O sipi ke yali i tuba, na cava na cakava o koya? Koya na tagi. Na tagi tiko mai, koya na kere veivuke. Tagi, tagi. Tiki ni siliva, nona digitaka o Jisu na italanoa ni tiki ni siliva e yali i loma ni vale. E sega sara ga ni cava? E rogo, sega na. Koya e sega ni rogo. Koya e sega ni rogo. E sega ni tukuni vaqo. Oi, se taura tu ga o koya na marama qo qai lutu. Baleta ke taura tu ga o koya qai lutu, qai kidava ni sa lutu, cava na yaco i ra? Ting! Io, koya qo sa lutu oti. Io, koya qo sa lutu oti, ena vanua e davo toka mai kina. Sa lai davo galugalu toka kina, tarai koya toka kina na batabata. Ia e tiko ga i vei? I loma. Koya tiko vinaka sara ga loma ni vale. Tiko vinaka sara ga koya loma ni vale. O koya sa mai yali toka ga yani o koya, baleta na ka a voliti koya toka ya, na vanua koya toka kina o koya. Na kuvu kei na buto, lailai ni rarama koya tiko loma ni vale. Okay. Ena vakasama dina tou na veitalanoataka tiko ke na bibi ni nona vakasaqaqara. Okay, vosoti au. Au kerekere, so beka na mic, so na mic e on tiko, so ra veitalanoa tiko qori. E release tale tiko mai vei au na rorogo. Okay, au kerekere tiko ga, kevaka ga o na taro yani, tu vakarau mo vosa. Io, on taka ga, vosa mai. Oti ga au kerekere mo off taka tale. Ke me ra rawa vei au, ke sega, veimataqali rorogo curu koso qo na daligaqu. Okay, vinaka vakalevu. Sa tou na veiciqomi tiko na vakasama. Okay, e qo tou sa lako mai na Luke 15, tikina e 8 kei na 9. Se ko cei na yalewa sa 10 na nona tiki ni siliva? Raica na italanoa tukuni qo, sa tukuna o koya na yalewa, au sa matanivola levutaka toka ya. Dua na vuna. Sa 10 nona tiki ni siliva. Kevaka sa vakayalia e dua na tikina, sa sega beka ni tutuvaka na cina ka taviraka na vale ka vakasaqara matua me kunea mada? E vakasaqara matua. Nanuma tiko nodra vale e sega ni levu na kena katubalai, vakakatubalai vata kei kedatou. Lailai sara tu ga, levu tu ga na buto. E? E tutuvaki na kena cina, caka tale tataviraki, baleta ke sega ni raica rokova na cina, ena dua na kalougata e rawa ni yaco ke taviraka na qai vuka i lalaga na ilavo qo. E? Me rogo. Kena levu ni tataviraki. Okay, na tou vakaulika tale na italanoa, ia ni sa kunea, sa kacivi ira vata na wekana kei na lewe ni koro ka kaya, tou mai reki vata, niu sa kunea na tikina kau a vakayalia. Okay, raica qo. Raica na vosa qo, tou mai reki vata. Lesu tale ki na tikina e 2, na nodratou veibeitaki na Farisi. Ko nodratou e cala o Jisu ni o koya me veilasamaki, mai reki tiko o koya vata kei ira na tamata cava? Tamata ca, qai mai kana tiko vata kei ira. Iko na raica tiko na vuna e tinia tiko mai kina o Jisu na italanoa. Vakamuria tiko mai na noda veitalanoa me yacova na gauna mai cava kina tou na qai taura kece na italanoa oqo, na sipi, tiki ni siliva, o gone murimuri lomana, o tuakana, o tamana, kece tou qai vakacobara lesu tale na italanoa. Okei, kevaka o na vakalutuma dua na vanua ena gauna tou na mai vakacobara kina, o na yali tale tiko ga dua na kona ya, e? Okei. Na cava e yaco tiko oqo? Okei, tou na tara na background ni talanoa. Raica ni o Jisu talanoa tiko oqo, o koya e sega ni mai talanoataka na vosa vakatautauvata oqo me ka vou ena nodra bula vakaitikotiko. Nanuma tiko, o koya e talanoa tiko oqo ni ratou duri tu na cava? Parisi. Parisi, Vunivola dua na yasana. Rau dau ni cava? Vunivola. Rau dau ni cava rau? Rau dau ni lawa rau. Rau kila vinaka tu qo na iVola Tabu. Dua na yasana, tu cake tu kina o cei? Dau kumuni vakacavacava kei? Kei valavala ca. Alright. Na gauna qai tukuna ga kina o Jisu, dua na yalewa e 10 na tiki ni siliva, qai vayalia e dua. Ena nodra bula vakaitikotiko, ira kila vinaka tu na cava na tiki ni siliva e tiko vua e dua na marama. Sa taura? O kedatou ga e ka vou. O vei iratou ni qai tukuni ga, dua na marama 10 na tiki ni siliva, yali e dua, sa kila o ratou, yalo li cava qo. Okay, qo na iyaloyalo ni veidinadinati ni vakamau. Sa taura? O tagane, na gauna sa na lako kina o koya me sa lai musuka na yalewa, e? Duguca beka. Me sa mai, me sa watina. Cava na cakava o koya? O koya na taura o koya na tiki ni siliva. Iko na raica na itaba au biuta toka dua na yasana. A raica vaka me vesu tu i vei? Uluna. Domona. E ra lilili tu qori na tiki ni cava? Na ilavo. Okay, o koya sa qai mai biuta ke. Qo me ivakaraitaki ni nona loloma. O vunimarama me vakaraitaka na nona dinata o koya na veimusumusuki qo. Ni maroroya o koya na nodrau veidinadinati. Ka me vakaraitaka tale ga o koya na nona loloma vua na tagane, koya sa lako mai qo. O koya me na maroroya tiko na tiki ni siliva. Levu na gauna e caka tiko vaka na itaube me hairdressing, e hairdressing me toka uluna se taube. Okay. Era veituitui. Kevaka ena vakayalia o koya e dua. Keni, Keni, kerekere. Okay, vinaka. Kevaka ena vakayalia o koya e dua. Na gauna vakayalia kina e dua, sa na vaka e laurai tale ga kina o koya vakamamada. Ni o koya sa vakamamadataka ka vakawalena na loloma kei na veidinadinati a mai solia vua na tagane. Koya sa mai musuki koya tiko qori me rau sa vakamau. Sa na matata ya. Kena ibalebale na nona sa na qai vakayalia qori o koya e dua na tiki ni siliva. E dua sara ga na tamani cegu taro levu sa tu vua. Ni kila na cegu taro, question mark, e? Na question mark ya lako mai na vosa na quaestio. Quaestio, koya tekivu ga mai na Q, qua, O. Sa qai balavu tu, o cei na yacamu? Quaestio. Okay, ka ga cakava o ira, ni sa tarogi ga na taro, ira qai dau vola e dua na Q, e toka i cake na Q, biuta toka i ra ira na O. Sa toso tiko na gauna, sa totolo nodra vola, totolo tiko ga nodra vola. Lakolako ga sa tekivu sigi tasogo na qavokavoka ni Q, sa tekivu lekaleka tale ga mai na nona qila, o O tale ga sa tekivu ka lailai sobu. A levu tiko ga ni vakatotolo, qai dua na gauna ya sa sega sara ni sota, sa vayali na qila ni Q. O O, ko na quaestio, na otioti ni matanivola, matanivola Q. Sa mai dua ga na dot. Ya na vanua ko da yacova rawa tiko na question mark nikua. Ko sa vagataki tiko na noda volavola. Okay. Sa na dua na cegu taro levu sa na toka, a sa ra nodra vakavotavota kina na gone vuli ra tiko qo, baleta ni ra cegu tiko na vuli. Okay. Sa dua na tamani cegu taro levu sa na biu tu vei marama qo. Sa na matata ya. Okay, raica na veimusumusuki ni vakawati qo. Ratou vakarorogo tu qo na Farisi kei na vunivola. Ni tukuna ga koya, tiki ni siliva ko na yalewa qo. Ratou sa kila sara tu ga. Qo a talanoa ni veiwatini qo. Okay, Jeremaia 31, 31 kei na 32. Nanuma ratou na dau ni Vola Tabu qo. Na gauna ga e talanoataki ni talanoa, ratou sema lesu sara tu ga vakadua. Vaka nodratou veitavioka. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na cakava kina kei na mataqali ni Isireli kei na mataqali ni Juta e dua na veiyalayalati vou. Kedatou sa taura tiko mai na veitalanoa na siga ya, e? Kedatou sa rawa ni eiduth, eiduth, cava na eiduth? Dua na cava? Veidina. Alright, na ivakadinadina. Me yaco tiko dua na veidinadina tiko. Alright. Kau a cakava kei ira na nodra qase ena siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Raica qo, siga tou raica e vaka e tuberi ira tiko mai na sipi. Sega wale ga ni tuberi ira vaka na sipi, na sipi ko sa yali, ko tou veitalanoataka tiko ya. A taura? Okei, raica qo, qai tukuna vaqo o koya. Ni ra sa vakacataka noqu veiyalayalati koya. Ia koi au, kau sa cava? Kau sa watidra ga. Raica, e biuta vata ruarua tiko o koya. Na italanoa ni sipi koya yali lai kauta lesu mai Ijipita. Nodra lako mai qo, e tukuna tale tiko ga o koya. E vaka e kauti ira tale tiko ga mai, ni o koya e cava? E watidra. So e sega ni vakacalaka na nona daramaka o Jisu na italanoa ni vosa vakatautauvata ena Luke 15. Koya e vakayagataka tiko ga na ka ko ratou kila tiko o ratou na Farisi kei na vunivalu. E qai tauri iratou tale o koya ena nodratou veitavioka se nodratou tete. Okei. Raica tiko na veitalanoa, vakamuria tiko mai na vanua tou na lai yaco kina. E ka vou na vakasama ni vakawati na Kalou. Me tiko na Kalou, me tiko na vakasama, vosota. Tiko na vakasama ni nona biuti koya na Kalou ena iyaloyalo ni tagane vakawati. A taura. Yaloyalo ni tagane vakawati me na vakasama ni veimusumusuki, na veidinadinati. Okei, raica qo. Ni sa watimu ko koya ka buli iko. A donu yayana. Ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Sa i koya na nomu iVakabula, na Yalo Savasava ni Isireli. Ena vakatokai ko koya na Kalou ni vuravura taucoko. A donu Savu? Okei. Sa na matata ya. E vakasama qo, e sega ni vakasama vou. Ni laurai na Kalou ena iyaloyalo ni tagane vakawati na veimusumusuki, na veidinadinati e cakava o koya vei keda na ka buli. Me rawa ni da kila kina o keda na keda bibi vua na Kalou. Okei, raica qo. Ena Vakatekivu wase 1 tikina e 26. Raica ni iyaloyalo qo e lako tiko mai kina. Sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou. Raica na Kalou e yalorawarawa me vota na kena iyaloyalo, na nona itovo, na veiucuya. Mai vua, nanuma, tou sa taura vakasama ni vakawati, e? Mai vua na tagane ki vua na cava? Na watina. A taura? O watina me tiko tale ga vua na iyaloyalo ni veiucui kei cei? Kei tagane. Orait, ia raica qo. Yaloyalo vata qori sa qai dewa mai vei rau o Ivi vata kei Atama. Na gauna sa lai kau mai kina o Ivi me kau mai vei Atama, sa kaya o Atama, oqo dina na sui mai na suiqu, kei na lewe mai na lewequ. Rau sa veiucui o rau. Ena vakatokai ko koya me yalewa, ni sa kauti tani mai vua na tagane. O koya oqo sa na biuta kina na tamana. O koya oqo sa na Master, iko sa mute. Dua e on tiko. O, Meme, kerekere. Naka, Master. Okay, okay. A donu ya? Ia, au sega ni kila, tou veitalatala i vei? Io, Master. Tou veitalatala i vei? Sevu. Buli mai na suiqu, na lewa qo. Suiqu, suiqu. Okay, okay. All right, vinaka. E dou vosota, e dua tu na leqa gona ni tou tataka cacavukavuka, e? Okay, sa qai kaya vaqo o Atama, oqo dina na sui mai na suiqu, kei na lewe mai na lewequ. A taura? O Atama nona qai rai ga ni qai raici Ivi, o koya sa raici cei? Raici koya. O koya sa raici koya tiko. Na ka vata sara ga a cakava na Kalou ni a vota na itovo, na veiucui, a taura? Nona bulia na tamata. Tovo vata kedatou ka me ucui kedatou. Okay. Na vakasama vata ga ya vei koya dauveibuli, biuta koya vei ka buli. Na gauna qai ucu mai kina na seresere nei Atama, lai buli mai kina na yalewa. Sa rai o Atama, sa raici koya tale ga ni tiko kea. Ko na vakasama oqo, na vakasama ni vakawati ko tukuni tiko oqo. Me rawa ni nanuma tiko na tamata ni o koya e kauta tiko e dua na iyaloyalo ni veiucui kei koya na dauniveibuli. Kena ibalebale o koya sega ni lewai koya tiko vakataki koya. Okay, tou a taura na vakamacala tou a sa cakava oti e liu. O Atama na tagane ko lako mai qo, ko vakatokai tiko me o cei? Na vosa vakaIperiu vakataka tiko na yacana o Ish. Na yalewa ko sa lai lako mai qo, e vakatokai na vosa vakaIperiu na yacana na cava? Isha. Isha. Okay, Isha. Raica na Ish ga ni tagane, na Ish. Sa lai kune tale tiko vei yalewa me Isha. O sha vata kei na ish ni ish ni o tagane, rau biu vata. Me vakaraitaka tiko ya na veivolekati e dodonu me tiko, na isema, na veidinadinati. Me kila tiko e dua vei rau ni gauna e lako kina. O koya sega ni kauti koya taudua, e tiko tale mai na kena isa koya biu tiko mai vale. E? Kaya mada ke mani lako tu nomudou ta, lai cakacaka tu beka rau tu, mase lai cakacaka i vei? I Kadavu, e, lai tara koronivuli. Okay. O toka voli ga mai Nabua iko. Se vanua cava tiko kina qori mai, okay. O na toka voli ga i kea. Na vakacegu tiko na lomamu. Ni o kila. Okay. Sa lako ya o Ish. E dua tale ga na tiki ni bula qo tiko kina o cei? O Isha, Isha o yalewa ko tiko mai vale. Ni sa lako tiko o Ish, me kila o koya. O yau tiko tale ga mai kea. Okay? Okay, na vakarau ni bula ko na veitalanoa ko e caka tiko. Okay. Tautosoya. Sa qai kaya na vakasama qo. Se ko cei, tou sa lesu tale ki na Luke 15. Se ko cei na yalewa sa 10 nona tiki ni siliva. Kevaka sa vakayalia e dua na tikina. O. Sa vakayalia o koya e dua na ka, solia vua o cei? O vu ni turaga. Ke sa na vakayalia sa, alright, na watina. Sa vakilai ke o koya sa. Sa na yali kina veivakabauti. Sa na tiko kina vakasama, o yau sa solia tani na loloma qo vua tale. Sa na dua na cegu taro sa na biu tiko i kea. Okay, na vuku ni vakasama ya. Tou raica na tiki ni siliva ko sa yali qo. E vakasama vou se vakasama makawa? Nanuma tiko, Jisu veitalanoa tiko vata kei rau na daunilawa, rau kila vinaka tu na iVola Tabu. Na Tanakh, na Tanakh, se na Hebrew Old Testament. Ko tiko qo loma ni Veiyalayalati Makawa, e? Okay, Lako Yani 19. Rogoca na vosa qo, keitou a sa tara tiko mai vakalevu qo, tou kauta tiko mai na vuli vale tabu, vei kemuni na bera mai, lako ena vuvale platform se na mo rarama mai. Vakaraica tale na ulutaga ni e rua na sala. E? Okay. Koya iko na lai raica kina so na ivakamacala e caka tiko. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei. Raica na vosa noqu iyau talei. Okay? O, sa rua noqu iyau talei. E, ka iyau lailai na matanitu kece ga ni sa noqu ko cei? Ko vuravura taucoko. Okay, au sa lako na Hebrew Interlinear. Meu saga meu lai kauta mai kina na vosa ko vakadewataki tiko vakaviti qori na noqu iyau talei. Okay. Lako mai na vosa na segulo. Segulo, tukuni tiko vaqo o koya na wealth. E? Era ni vakadewataka tiko na vosa na jewel. Se peculiar treasure. A taura. Raica qo na iyaloyalo dina ga ni veiyalayalati ko tukuna na Kalou. Kevaka dou na cakava qo, dou vakabauta noqu vosa ni yalayala, na veidinadinati qo. Ai qo na ka au cakava. O kemudou dou na noqu cava? Iyau talei. Me vakayagataka na iyaloyalo ya, vaka me sa na mai taubeni ira o koya. Me sa na tiko ga i matana. Oya na vuna iko na raica, kevaka raici ira o koya vaka na sipi. Kevaka raici ira o koya vaka na sipi, o koya na tukuna tiko vaqo o koya, ni nomudou bai sa tikotiko ga i vei? I mataqu. Okay, na iyaloyalo tou vakatara tiko mai qo. Okay, kena ibalebale, na vakasama ni wealth, na tiki ni siliva, e sega sara tu ga ni vakasama vou ena nodra bula o ira. Eratou kila vinaka tiko o ratou na ilala ko ratou mai taro. Okay, na tikina tou qai raica, qai tukuni vaqo, e yali na tiki ni siliva i loma ni vale. E vakayalia o koya. Okay, raica na itaba toka qori. Okay, qori mai na nodra bula dina o ira. Ko na tiki ni siliva ko ratou mai lili toka qori, e vakatau toka ga na itutu nei koya koya mai soli. E? Ke tamata vutuniyau, turaga vakaicaqa, a levu nona iyau, na levu na tiki ni siliva biu toka vei koya me sa nodra vakawati. Okay. Kevaka e lailai, ia na veirauti toka ga kena vakasama. Io marama qo, koya sa qai vakayalia e dua na tiki ni siliva, levu beka ga nona yavavala, se dua na dreta, dua na vako beka tu yasa ni vale, se kau. Qai kidava koya e dua na gauna, sa yali na tiki ni siliva, koya e dua vei ira na lili tiko kea. Qai wiliwilika koya sa yali, wailei. Sa lutu. Na gauna sa lutu kina, qo na ka sa na cakava o koya. Nanuma, vakarorogo tu qo Farisi vata kei cei? I vunivola. O rau sa kila vinaka tu o rau. O sipi e yali, qori o ratou ga qo, o ratou ga na daukuni vakacavacava vata kei ratou na tamata ivalavala ca. O ratou yali tuba, keitou gone i loma ni vale. Sa cawiri mai na italanoa qo me sa yali qo i loma ni vale tiki ni siliva. Tou vakaraica na vakasama ra lako tu mai loma ni Vola Tabu, ko na kila vinaka tiko o ratou. Vakaibalebale 2:1 ki na 4. Na luvequ, kevaka ko na vakabauta na noqu vosa, ka vunia na noqu ivunau me nomu, mo vakatu daligamu ki na vuku, ka vagolea sara na lomamu ki na yalomatua. Io, kevaka ko tagica na lomavuku ka tabalaka na domomu mo kila ka, kevaka ko qara, me vaka ko sa qara na siliva, ka vakasaqara me vaka sa iyau cava? Me vuni. Na nomu vaka, na nomu vakasaqaqara, e? Gumatua, kua ni soro. Se vakacava na kena dredre, toso tiko ga. Ke mani lai drakusi na ligamu, na nomu vakataviraka na laqa ni vatu, na cava soti. So na laqa ni vanua sa ga dau nanuma de lutu tiko kina, tukuna o koya. Ke va tiko ya na nomu sasaga. Keda raica, e sega tiko kina ni ka vou na kena dau lutu na tiki ni siliva, a taura, me lutu me vaqara i loma ni vale. E sega sara tu ga ni vakasama vou vei ira. Ni qai tukuna tiko ga o Jisu ke, lutu na tiki ni siliva i loma ni vale, ka ratou, qori na style makawa ga e yaco tu. E vola tale tu ga na ivola. Okay. Kevaka ni lutu tiko i loma ni vale, na ka e laurai kina oqo, e buto tiko na loma ni vale. E sega ni levu, e sega ni vakatubaleka vata kei kedatou, na rarama e lailai sara tiko ga i loma ni vale. Okay. Vakasama ni kena mai yali tiko i loma ni vale na buto, e ka vou se ka makawa? Rogoca oqo. Ratou kila vinaka tu na dau ni Vola Tabu. Matai ni Samuela 2:9. Ena maroroya ko koya na yavadra na nona tamata yalosavasava. Ia era na vagalui ena butobuto ko ira na cava? Na ivalavala ca. Valavala ca. All right. Sa taura na tiki ni siliva e loma ni vale. Na cava na vu ni kena tutuvaki na cina? Ni buto. E butobuto. Laurai. Io, ni butobuto tiko na loma ni vale, sega ni me rawa ni vaqarai kina, me laurai kina o tiki ni siliva. Okay. O tiki ni siliva, tiki ni siliva rawa ni vosa mai? Sega. Sega. Koya na davo galugalu toka, ena vanua toka kina o koya. Sa tukuna ke o Jisu. O cei dina e leqa tiko i ke, na ivalavala ca? O ratou na dau ni Vola Tabu, ko sa tukuna tiko mai na siga ya. O ratou, e sega sara ni ka vou vei iratou. Qai kolotaki vaqo, o ratou sa kila toka o ratou, qo i sana qo, qo i sana qo. E sa tukuni vaqo. Mai na matai ni Samuela 2:9, era na vagalui ena butobuto ko ira na ivalavala ca. Rogoca na icegu ira. Ni na sega ni gumatua na tamata ena nona kaukauwa ga. Kena ibalebale, o tamata e sega ni rawa ni kunei koya mai na vanua e leqa toka kina ya. O sa na sogolati toka na butobuto, ena vinakati e dua na rarama ni cina, baleta o iko davo galugalu toka ena vanua o davo toka kina. Ratou sa na vakarorogo toka o ratou, sa ka qo sa vaka e tonotono mata mai vei keitou. E? Au kaya toka na siga, ratou sa na via kaya o ratou, o cava mada ga tou mai taro kina. Okay. A tukuni tiko na vakasama qo, ena sega ni gumatua na tamata ena nona kaukauwa ga. Kena ibalebale, o gadreva tiko e dua me kunei iko ena vanua butobuto iko toka mai kina qori. O davo galugalu toka kina, ka o sega ni o vakila na nomu yali toka ena vanua iko yali toka kina qori. Ya na vakasama ko lako tiko. Okay, tou vakaraica na iVola Tabu. Same 18:28. Kemuni na tutuvaka na noqu cina. A raica? Baleta o koya sa na sega ni rawa ni vakaraitaki koya mo valavala ca na vanua sa toka kina qo ena butobuto qo. Sa nuitaka ga koya. Kemuni na tutuvaka na noqu cina. Ena vakararamataka na noqu butobuto ko Jiova na noqu cava? Na noqu Kalou. Kena ibalebale, o tiki ni siliva, na nona toka na vanua buto. O koya sega sara tu ga ni kila na nona yali tu. Davo galugalu toka, qai sega ni rawa ni vukei koya. Na veivuke me yacovi koya, e lako tani yani. E lako tani tiko yani na veivuke ya. Okay, raica qo na vanua e lako yani kina. Na Same 18, vakamacala qo. Nanuma tiko qo na nodratou veitavioka o ratou na Farisi kei na vunivola, e? Nodratou job veisiga qo, na vakacakulea ga na lawa. Okay. Vakaibalebale 20:27. Raica qo na leqa ni yalo ni tamata. Na yalo ni tamata sa cina i Jiova. Sa cinava na tikina kece e lomana. Uhu. Okay. Ka mata vaqo, kevaka e davo no ena butobuto, ena ivala na tamata ivalavala ca, ia na nona gaunisala toka na butobuto. A taura. Ia ni rai mai na Kalou me raica na lomana. E nanuma o koya ni sega ni laurai na lomana. Ko na lomana butobuto toka ya. E tukuna tale toka na ivola oqo e cava? E nanuma o koya me vunitaki va na butobuto ya, na ka e cakava, sega. E tukuna vaqo, ko na butobuto ya, na yalo ni tamata butobuto ya. Ni iro mai loma na Kalou. Na butobuto ya vaka e cava? E cina tale tu i Jiova. Kena ibalebale sega ni dua na ka e vunitaki rawa i loma, ya na ka e veitukuni tiko. Sa cinava na tikina kece e lomana. Nanuma o ratou na mai taro tiko qo. Na vakalelea o ratou mai cakava. Na ivola ni qai tekivu talanoa o Jisu, na cina tutuvaki qo, na cina taviraki. O ratou nodratou vakasama sa veiciciyaki ke. Okay, tou toso. Ya na vuna ni tou lako mai na Same 119, tikina 105. Tikina ni Vola Tabu kilai levu vei keda. A nomuni vosa na cina ki na cava? Ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Au vaqaqara toka, au vaqaqara, au raica me dua na iyaloyalo. Kece na iyaloyalo ko na marama tu qori. Na iVola Tabu ga tara toka o koya, qai vaka me rarama, me cina sobu, e. A voleka sara mo lako mai na yakavi qo, au sa qai raica. O, e raica, kau sara mai, kau sara mai, biu sara mai deki. Okay. Ke bale ke tou sa rawa ni kila. O ratou na Farisi kei na vunivola, e? Na butubutu o ratou toka kina. Ko na cina vata ga ko dodonu, ko ratou dau cakacaka ulea tiko o ratou qori, na ivola ni lawa, na Old Testament qo, na Tanakh, na Hebrew Old Testament. Ko vata ga ratou tara tiko ke o ratou ya. Ko e dodonu me vakararamataki ratou. Ratou rarama rawa se sega? O ratou qai sega ni rarama rawa tiko kina. E ratou tara tiko ga na ivola ya, ratou kena dau, e ratou buto tiko ga ena gauna ga ratou rogo tiko kina na cina ya. A dua na leqa levu, e? Okay, wawa. O cei e duri tu dua na yasana? Valavala ca kei. Valavala ca vata kei dau kumuni vakacavacava. Dua na yasana? Farisi. Farisi kei dau ni lewa. All right. Naba rua, naba tolu. Kua vakadonui yali. Naba rua, naba tolu. Kua vakadonui yali ena gauna iko dau wilika kina na italanoa. Mo taura vata tiko. All right, tou toso. Sa qai tukuni qori, sa qai vakayacori na vaqaqara. Tou sa musuka tiko qo na italanoa cakava o Jisu. Na cina sa matata. Ke via vunitaka toka o koya e lomana dua na ka, vunitaka, nanuma sara o koya sega ni laurai. Okay, sa matata, tukuna na iVola Tabu, matai ni Samuela 2:9. O ira na ivalavala ca, nodra sala koto ga na butobuto. E? Era vagalui toka ga va na butobuto. Koya na sega ni rawa ni vukei koya. Ko na butobuto nanuma o koya me vunitaka toka na rumu ya e dua na ka lo. Ni iro mai na Kalou me irova na lomana. Tukuna vaqo o koya, ko na butobuto ni lomana ya e cina tale vei Jiova. E sarava vinaka tale tu na cava? Okay. Okay, sa sega ni rawa ga ni dua na vunitaki ya, e? Kena ibalebale sa na solia vei keda na tamata na yalo malumalumu, na lokomi. Meda kila ni dina na iVola Tabu, e sega ni dua na ka e vunitaki rawa ena mata ni cava? Ena mata ni Kalou. E nanuma o ratou na mai taro tiko oqo. O ratou sa mai tukuna tiko o ratou. O ratou oqo ni tamata ca. Kena ibalebale o keitou tamata vinaka. Kevaka e dua na vanua mo kana kina o iko, mai kana vata kei keitou. Mai veidredrevaki vata kei keitou. Warai ni ratou oqori. Okay, sa qai tukuna o Jisu, sa yali, sa qai caka oqo na vaqaqara. Na cava e caka? Tutuvaki na cina. Raica oqo, da vakasamataka na noda social imagination, na bula vakaitikotiko, oqo na ka rawa ni yaco. Tekiduru o koya, vakaraica o koya na laqa ni vatu, e? Vakaraica laqa ni vatu de lutu i kea. Ena tauri na itutu ni suka beka qo, biu i sana qo, tauri na cava qo, biu dua na yasana. E ceburaki vakavica na isulu. E? Biu i sana qo, taviraki oti, lako i sana, lesu mai sa bau taviraki tale. Okay. Na kaukauwa ni vaqaqara. Nanuma, e yali tu i vei? E yali tiko o koya i loma ni vale. Same 139, tikina e 1 ki na 4. I Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. O ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tucake. O ni sa kila na nanuma ni lomaqu ni sa yawa tiko. O ni sa vakatovolea na noqu ilakolako kei na noqu ikotokoto. A sa kila deivaka na noqu ivalavala kece ga. Ni sa sega e dua na vosa ena gusuqu, sa sega ni kilai deivaki kece sara ga vei kemuni Jiova. A taura. Kena ibalebale, na lomada, na vanua butobuto oya, na vanua ko e nanumi ni yali tiko kina na iyau. E sega ni dua na ka e vuni rawa vua na Kalou. E dikeva tiko o koya ena noda vakanananu. E ya na ka e seretaka tiko qo na Same qo. Ni tou na vakaraica tiko na vakasama ni yali qo, qo a sega sara tiko na vakasama vou tou vakatara tiko mai na siga ya. Vakatekivu 3:9, sa kacivi Atama na Kalou ko Jiova, a sa kaya, sa tiko e vei ko iko? O rau sa lai vuni toka o rau ni rau sa vakila na nodrau leqa. Taro na Kalou, i vei o iko? Na vakasama vata ya. O Ivi vata kei Atama rau sa yali tu qo, mai vei, ena loma ga ni were a biuti rau kina na ka. Na veitalanoa ni tiki ni siliva e yali qo, koya e yali tiko i loma ni vale. O koya e sega ni kaci mai, ia o koya, koya e nona na tiki ni siliva, o koya ka tekivutaka na cakacaka ni vaqaqara. Vaqarai koya ena loma ni vale, a davo galugalu toka kina o koya ena batabata kei na buto ga ni vale ya. A yaca na taro qo, sa tiko e vei ko iko? Na taro qo se tarogi ga mai na were o Iteni. E se voqa tiko mai na veitabayabaki ni bula kei vuravura. E voqa tiko mai me yacova na bogi nikua. Ni via tarogi iko tiko na Kalou, o iko tiko i vei? E vei dina na vanua iko tiko kina ena nomu veiwekani kei na Kalou ena bogi nikua? Iko tiko i vei? Rogoca dau veilewai. Qo na vaqaqara e cakava na Kalou. Na kena tutuvaki tiko na cina, vaka cakava na marama. Tutuvaki na cina, e gutu a na tataviraki. Okay, raica qo na dua na sere toka mai qori, na Dau Veilewai wase 5 tikina 16. Rogoca na kedrau sere ka le, drau seretaka toka na marama qo. O sa tiko ena cava mai na bai ni sipi? Mo rogoca kina na tagi ni qele ni sipi. Mai na nodra veiso ni wai na Rupeni, sa ka levu na nodra dikeva na lomadra. Kena ibalebale, ke dua na vanua e buto dina tiko qo, e buto tiko na cava? Na loma ni tamata. Sa sega ni vakila tiko tiki ni siliva qo ni yali tiko. Ia na kena maliwa, kedra maliwa e tiko kina o cei? O koya, koya vaqaqara tiko. Koya sega ni yawaka tiko sara koya na kedra maliwa. O Tui Siria qori sa complain ga qo ko veigauna. Kemudou, na plan kece tou cakava, na tuva vakaivalu. Tou na ulu i sana qo, tou na ulu i sana qo. Na vanua kece tou lako yani kina tou tobo. Dou vaqara mada, dou vaqara. E dua na tamata e tiko vei keda qo. E dua na tamata e tiko vei keda qo. E sega ni to vata kei keda. O koya e to tiko vata kei ira. E tiko i ke e dua na spy, dua na liumuri tiko i ke. Dou vaqara yani, a ratou gole sara mai nona tamata, matanitu, karua ni Tui 6:12. A sa kaya e dua vei ira na nona tamata, sa segai, noqu turaga na tui. Ia ko Ilaisa na parofita sa tiko vei ira na Isireli, sa dau tukuna vua na tui na vosa ko sa cavuta lo ena nomu loqi ni moce. Toka sara mai o koya mai Siria. Na nona vakanananu toka ga o koya mai na nona idavodavo, nona rumu, ena vuku ni tuva ka vakaivalu ni siga tarava. Se vosavosa yalona toka ga o koya, se vakanananu toka beka ga na nona vakanananu. E dua tale sa dikeva tu na nona vakanananu. Vakadewataki vei cei? Vakadewataki vei Ilaisa, o Ilaisa vua na tui. Ena rumu toka mai kina o koya, nanuma o koya ni safe ka taqomaki vakavinaka na tuva ka vakaivalu me kaba kina nona mataivalu. E sega ni vakila o koya ni dua e dikeva tale tu na nona vakanananu. E lai lovi koya tiko. E tukuna toka o Jisu na loma ni vale, yali tiko kina na butobuto o koya oqo, o ratou na dau ni lawa, nodratou qai scan-taka o ratou na iVola Tabu. Ratou sa vakatara sara ga na veitalanoa. O, e? Okay, raica na Same 33 tikina 14. Mai na tikina sa tiko kina ko koya sa vakararai vei ira kece ga era sa tiko i vei? E vuravura. Okay. Kena ibalebale tou sa raica nikua na vaqaqara e cakava tiko na Kalou. E sega ni soro o koya se cava na kena dredre, se cava na butobuto, na dravukasi, na dusty beka ni vanua iko tiko kina. Se mani ologa tiko na viritalawalawa, cobwebs. Se cava na kena butobuto. Na cicila ni nomu buturara e rawa ni lutu tiko kina na tiki ni siliva qori. E sega ni soro vakarawarawa o koya na dau ni vakasaqaqara oqo, e nona saqara. Vakasaga o koya me kunea na ka ko yali tiko kina. E davo galugalu toka o koya mai kea. Okay, raica na Aisea 37 kei na 28. Ia kau sa kila na nomu tiko, kei na nomu curu ki tuba, kei na nomu curu ki loma, kei na nomu cudru levu vei au. A taura, o curu i tuba, o lako i sana qo, o lako i sana qo, nomu cudru lo toka mada ga i lomamu. Tukuna na Kalou, au kila vakavinaka sara toka ga. Kena ibalebale na Kalou e tavitaviraki, e tutuvaki na cina. Na butobuto mada ga ni lomadaru e cina tale vua me laurai kina na veika daru vunia tiko ena loqi ni lomadaru. Raica Jeremaia 23, 24. Au sa Kalou beka ena tikina voleka ga, sa kaya ko Jiova, kau sa sega tale ga ni Kalou ena tikina vakayawa? Me vunitaki koya rawa beka e dua ena yasana vuni, meu kakua ni raici koya, sa kaya ko Jiova. Au sa sega li ni roboti lomalagi kei vuravura, sa kaya ko Jiova. Rau mai tukuna tiko na Farisi kei na vunivola. O ratou qori tamata ivalavala ca, iko sega ni dodonu mo kana. Ia ratou qai vosa ya, na Kalou sa curuma nodratou vakasama. A raica nodratou curu mai, nodratou curu tale yani tuba. Raica na ka vanua ratou via vunitaki iratou kina. E vakananuma na lewa ni lomadratou. Okay. O ratou na mai talanoa tiko qo, o ratou mai vakalelewa qo, o ratou sega ni kila ni ratou sa sotava na siga ya na veika ratou vakaivaqara tiko. Okay, ratou na taro qo, na cava tou sa mai vulica rawa e ke, e? Na cava iko sa rawa ni vulica ena italanoa qo? Nanuma, duri tu rau na rua, isa na dua, duri tu rau na rua. Okay, raica na Maciu 26, 29. Okay, sa matata vei kedatou na veitalanoa qo. Me vaka au sa kaya tiko mai, na yalewa vata kei nona tiki ni siliva ya na iyaloyalo ni nodra dau bula, nodra vakamau o ira. Me mai musuki kina na yalewa qo me lai nona tale e dua na turaga. E soli vei koya na tiki ni siliva. Ke vakacalakataka o koya, ia sa na vakila o koya na tutu dredre ni vanua e tu kina. Ka sa na cakava o koya ni sa na cakava na vakasaqaqara na kena igu, e? Tekiduru, e qasi, taviraka na, sega ni soro o koya na vanua lalai kece ga e nanumi ni rawa ni dua na laqa ni vatu ya de na lutu kina, ena vaqarai. Se cava na kena dede, cava na kena dredre, cava na kena mosimosi kei na sasa e lako curuma o koya e vaqaqara. Nanuma vinaka, o koya na vaqaqara tiko ga me kunea o koya na ka ko yali tiko ya i loma ni vale. Nanuma, rau sa na vakarorogo tu na Farisi kei na vunivola. Dou, ka qo yali tiko i loma ni vale. E sega ni soro koya vaqaqara. Okay. E cava e bibi tiko kina na vakasama qo? E ca na Maciu 26 tikina 29. Ratou sa mai vakayakavi ni Turaga Jisu vata kei iratou na tisaipeli. Na kana vata ni lako sivia, e? Na kana vata ni lako sivia. Okay. Ia kau sa kaya vei kemudou, dou na sega ni gunuva e muri na vua ni vaini oqo. A lave tu o Jisu na bilo oqo. Ka malua me yaco mada na siga kau na gunuva vou kina kei kemudou ena matanitu ni Tamaqu. Okay, rogoca. Talanoa oqo e rogorogo rawarawa toka ga vei kedatou ni vaka toka oqo na kena icavucavuti, e? Okay, vei ira na kila ni tukuna vaqo o koya, au na sega tale ni gunuva vata kei kemudou me yacova na gauna au lai gunuva kina vata kei kemudou ena matanitu ni Tamaqu. Kila na cava tukuna tiko ya? Ya na itukutuku ni veimusumusuki ni vakawati. Me vaka ga koya yali tiko mai kina na tiki ni siliva koya soli tiko vua na yalewa ya. Na veimusumusuki ni vakawati qo. Ratou na mai gunuva vata ga qo, ratou na sega ni gunuva vata tale, sa na lako na tagane qo. Koya mai cakava na engagement qo, na veimusumusuki. Soli na ka e soli, lako koya. O ratou na qai gunuva vata tale, ko tukuna o koya ena matanitu nei Tamaqu. Ena gauna sa na caka kina na vakamau, ya na nodra vakarau ni bula na siga oya. Ke mani 4, 5 na yabaki se 10 na yabaki nona lako tu o koya. O yalewa me maroroya tiko ga o koya na tiki ni siliva ya. Me kua ni yali. Na gauna lesu mai kina o koya, ratou sa na qai mai gunuva vata tale. Me ratou mai kana vata tale, me vaka ga na kena a caka mai na gauna caka kina veimusumusuki. Okay. Na taura. Ena yaco vei na vakasama qo. Qo na vanua lai yaco kina. Vakatakila 21, 1 ki na 2. Ia kau a raica na lomalagi vou kei na vuravura vou. Ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa. Sa segai sara na wasawasa. Meli mai bua vou. Kerekere, wilika mada mai na tikina e 2. Ia koi au, ko Joni, au a raica na koro tabu, ko Jerusalemi vou, sa lako sobu mai vua na Kalou mai lomalagi. A sa ukucavu me vaka na gone yalewa sa ukucavu me lako vua na watina. A taura, e ukucavu me lako vua na watina. Maroroya toka vavinaka o koya na ka ko sa mai soli toka vua. Taqomaka toka vavinaka. Baleta na qai yaco na gauna ena yaco kina na vakamau qo. Okay. Raica na kana vata qo. Na vo ni talanoa qo vei kemuni na qai sema tiko mai. Lako mai na bogi ni mataka, bogi ni Moniti, Vukelulu, Vakaraubuka, ya na gauna ena tarai tu kina na vuli Vakatakila, na mai tara tiko talatala Lepani. Eda na mai raica tale kina vakavinaka ni veitalanoa da cakava tiko mai qo, vica macawa sa oti, koya tou tara qo, erau na sema kece tale mai kina cava? Kina ivola ni Vakatakila. Baleta na Jisu ga koya e talanoataka tiko qo, na italanoa ni Luke 15. O koya tiko ga na Lami, koya mai vei nona ivola, koya e vakatakilai koya na ivola ni cava? Ni Vakatakila. Koya e caka vuli tiko mai kina qo talatala Lepani. Okay. Raica qo. Na marriage supper of the Lamb. Vakatakila 19, tikina e 9. Sa kaya vei au ko koya, mo vola. Sa kalougata ko ira era sa kacivi ki na vakayakavi ni vakawati ni Lami. Sa kaya vei au ko koya, oqo gona na vosa dina ni Kalou. Sa taura. Sa qai lai caka qo na vakawati. Me qai uku na gone yalewa me lako. Vaka na me vakawati. Koto sa wilika tiko mai ya na Vakatakila 21. E uku me vaka na gone yalewa sa uku cava. Me lako vua na cava? Na watina. E vaqarai tiko gona qo e so na iukuuku. Ko ira me ra kabita tiko na isala qo. E so sa lutu tiko qo, e lutu tiko i loma ni vale. Eratou sa na vakarorogo tu na Farisi. Rau sa viavia sai sara toka ga qo rau. O ratou ya, ratou yali tuba. O ratou Farisi yali vei? Yali loma ni vale. Okay. Kua ni o leqataka. O yali tuba se yali loma ni vale. So na gauna keda sa rawa ni veidusi ke. O, raica, kemudou yali tiko i tuba, keitou tiko loma ni vale. Vinaka cake o keitou. Vinaka cake o keitou, keitou sa lai malumalumu sara tu i tuba. Caka o kemudou, dou tiko i loma, dou cava? Dou yali tu, dou vakaveitalia tiko i loma qo. A rogoca veitalanoa ya. Rau ya, rau off ruarua. Cici mai na dua na extreme, cici tale na dua na extreme. E balavu o Filipi, lekaleka o Camari. O yali tiko mai veikau, ni o wele tiko mai na ka vakawelei iko i tuba. Se o yali tiko i loma ni vale, iko sega ni vakila ni o yali, balavu o Filipi, lekaleka o Camari, e rau kalasi vata. E? Vaka ga na ka tukuna dou talanoataka o talatala Seu, dua na italanoa oqo na gauna se talatala kina lako Levuka. Talanoataka o na sotava nodra kai Korea. Au se toro mai na italanoa oqo, noqu dau se dau vakamuri koya voli tiko. E italanoataka o koya. Lako ni Levuka dua na siga, lako mai dua na kai Korea. E? Kali tiko mai na kai Korea, era dau qoli, e? Taiwan no good, Taiwan no good. Yeah. Korea good, Taiwan no good. Dua ni koya sara mai qo, ratou talatala Seu, ratou tarogi koya sara. Ei, cava tukuna tiko? Taiwan no good, Korea good. Ratou tarogi koya sara. Fiji? Mai tiko i Viti qo. Fiji? Kaila tale o koya. Taiwan no good. Fiji, Korea, same, same. Taiwan no good, Fiji, Korea, same, same. Ai rogoca. O yali tuba se o yali loma. Tautauvata tiko. Na cava e bibi na veitalanoa? Rogoca na veivosaki qo. Luke 15, 19 kei na 10. Oti, tini vola. Ia ni sa kunea, sa kacivi ira vata na wekana kei na lewe ni koro, ka kaya, tou mai reki vata, niu sa kunea na tikina kau a vakayalia. A qai tukuna o Jisu, au sa kaya vei kemudou, sa tubu vaka kina na reki ena matadra na agilosi ni Kalou ena vuku ni tamata ivalavala ca e lewe dua bau ga sa qai veivutuni. Okei, na cava e yaco tiko qo? E bibi mo raica na italanoa oqo. Na kaukauwa, na mosimosi, na sasa ni vaqaqara ni koya na dauvakasaqaqara. Se vakacava na balavu ni gauna ena tara, vakacava na rabailevu ni vanua ena kovuta, se vakacava na titobu, boi ca, na lolovira ni vanua me sirovi ena nodaru vaqarai. Tukutuku rogorogo vinaka ni sega ni guce na dauvakasaqaqara qo. Ni vakasaqarai kedaru tiko. Voleka na gauna me vako kina na delana mai Kalivari. Dua na qaqa ni masu ka kova qo, Tamaqu, Mo ni vakabulai au mai na gauna oqo. Drau sa gade i nena ni lau. Master, iko sa mute. Amen. Amen. Vosota, so beka ga vosa takoso mai ya, mute keda o yau, e? Okay. Kacivi. Okay, sa vakila koya na dredre. Sa vakila koya na dredre, e? Sa masu koya, Tamaqu, ke rawarawa ni vakabulai au mai na gauna oqo. E tomana na qaqa ni masu ena vola i Marika. Sa qai kaya koya, ia, oqo ga na vuna au sa lako mai kina ki na gauna oqo. Kena ibalebale na mosi, na rarawa, na vutugu e sotavi. Ena kaukauwa ni vakasaqaqara ena nodaru vakasaqarai ena vanua cava daru yali tiko kina nikua. Na talei ni talanoa oqo e sega ni tiko ena tiki ni siliva ko a yali. E sega ni tiko me baleti koya na sipi, me mai tukuni yalo na sipi e yali tiko i tuba. Me mai vakasakita o sipi e yali i tuba na boi ca, na lolovira ni vanua e lakova tu, me qai lai lesu mai qo. Na talei ni talanoa e tiko na nona sega ni dau soro vakarawarawa na ivakatawa me lai vaqara na sipi, kei na nona sega ni guce o koya e soli vua me maroroi tiko na tiki ni siliva, kei na nona vakacakulea na loma ni vale oqo. Vukiraki na iyaya ena nona sasaga, vosota na mosi, vosota na rarawa, e gu na lomana me kunea na ka yali. Ia na vanua daru tu cake tu kina o kedaru nikua. Rau tu cake tu kina o Farisi vata kei vunivola na siga ya. Sa qai tukuna vei rau o Jisu, kemudrau drau yali tale tiko ga me vaka ga nodrau yali tiko na ikumukumu qo, me vaka na sipi rau yali tiko i tuba. Se o yali i tuba, se o yali i loma, sega ni dua na ka. Ka ga mo kila, ni Kalou e lomani kemudrau vakalevu, sa gadreva o koya me kauti kemudrau lesu tale mai ki na nona loma ni bai, me drau mai nona iyau talei tale. Eda tiko na yakavi nikua, kedatou na mataveiwekani tou dabe tiko qo. Ia e dua na ka e vinakata na Kalou me rawa ni tou yadrava nikua. Kevaka o kedaru daru vakila ni daru yali tiko i tuba na tiki ni gauna oqo, vinaka vakalevu. Kei na nomu tukuni yalo, na nomu veivakalagilagi, na veivakacerecerei, e vakacerecerei ga kina na ivakatawa ni sipi. Vata ke a sega o koya, kedaru a rusa vakadua mai na vanua daru leqa tiko mai kina. Kevaka e so vei keda sa tiko rawa i loma ni vale nikua, e lomadaru i loma, kedaru vakila ni kedaru yali tu, e nodaru yali tu ga i loma ni vale. De vinaka me yadrava nodaru vakasama nikua. Ia o koya tale ga na dau vaqaqara e loma ni vale oqo, koya vaqarai iko tiko me kunei iko ena vanua iko davo galugalu toka kina ena batabata kei na butobuto, na dravukasi se na dust ratou kaya na gone. Cobwebs beka ni loma ni vale sa lai solegi iko koto ena vanua iko davo tiko kina. Se vanua cava iko raici iko kina na wekaqu nikua, au vinakata mo laveta na nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Sega ni dua na ka me daru sakitaka kina o kedaru na bula daru a bulataka na veigauna sa oti, na kena boi ca vakasisila. E ka wale ga me daru mai vakavinavinakataka ke, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosota kei na nomuni vakamuri au vakamalua. Kevaka o ni a sa soro koso na noqu yali qo, au sa yali vakadua. Na wekaqu, se vanua cava iko raici iko tiko kina na yakavi nikua, na veitalanoa ni matanitu ni Kalou, na veitalanoa ni bula tawamudu, na veitalanoa ni koro vou vakarautaka na Kalou me nodaru, na veitalanoa ni vunikau ni bula eda na qai lai kania, na vodo cake ena waqawo, o ratou kece ya ratou na qai muria ga nodratou yatu. Ka wale ga mo cakava nikua, mo kila iko tiko i vei. I vei na vanua sa yaco tiko kina na vakatawa I vei na vanua sa yaco yani kina ko dou vakasaqaqara ena nona vaqarai. Noqu masu me vukei kedaru na Kalou nikua mataka, tou na mai veitalanoataka kina na italanoa dina me baleti koya na gone murimuri lomana. Ena ituvaki dina ni nona bula kei na masu a cavuta o koya mai na loma ni vale nei tamana. Sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou. Ni lako na mai yakavi nikua, ni lewe wilika vakavinaka tale mai na italanoa ya me tou na qai yaco mai ni mataka. Sa na makare tiko vei kedatou ni bera ni tou veitalanoataka. Dabe toka ga vanua dabe toka kina, au vinakata me dua noda masu. Neimami Kalou, na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni dau sega ni soro vakarawarawa. Vinaka vakalevu na vosota vakadede. Vinaka vakalevu na vosota na mosi, na sasa, na mavoa. Mo ni vakaraitaka ga vei keimami na keimami bibi. Mo ni mai vakasaqarai keimami, mo ni vakabulai keimami. O ira na taciqu era tiko oqo nikua. So era na sega ni cakitaka rawa, so vei keimami na tusanaka tiko na o ira na sipi era yali voli tu. Era maroroi wale ga mai, era vadreti na mavoa, na ramusu. E qua na wainimata baleta ni gauna ni nodra leqa. A sega ni vakawaleni ira, sega ni vakanadakui ira na ivakatawa. E yacovi ira yani na vanua era a tagi voli tiko. Keimami masu mo ni vakalougatataka na nodra bula. Ni vukei ira me nodra tuku ni yalo. Na tuku ni yalo, na italanoa me baleta na ivakatawa. E nona dau loloma kei na nona dau vosota. So vei keimami na raici keimami tiko ni keimami tiko e loma ni vale, sa dede tiko na lotu. Keimami yali voli tu ga ena butobuto, batabata, na dravukasi ni loma ni vale keimami tiko voli kina. Keimami vakavinavinaka. Iko ni sega ni biuti keimami me keimami batabata ka yali tu yani ena butobuto keimami tu voli kina. O ni tutuvaka na cina na Kalou. Taviraki, o ni vakasaqarai keimami, keimami kune. Me rawa ni keimami tiki tale ni ukuuku. Ena uku cavu kina na yalewa sa qai vakawati. Ni toka tu ki na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca ni neimami masu nikua, vinaka vakalevu na nomuni vosa tiko vei keimami. Me rawa ni keimami liaci keimami se vanua cava dina keimami tiko kina. Vinaka vakalevu nomuni sa na tugana na nomuni vosa ki na lomai keimami. Me cina ki na vai keimami ka me rarama ki na neimami gaunisala. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Levu. Emeni, Master, vinaka vakalevu. Eda vakavinavinaka vakalevu ena itukutuku eda rogoca tiko mai vua na tamata ni Kalou. Vinaka vakalevu Master na kakana vakayalo o veisau tiko kina vei keimami na lewe ni vuvale ena yakavi nikua. Eda sa na sema sara yani oqo vei rau tale na veitacini mai Nabua ena vuku ni tukutuku ena sere. Emeni. Vinaka. Ever make you see. imagine what the Lord has done for me. If we were sharing about the road we travel, we've come from separate worlds, but mercy brought us near. No matter what we've done, there won't come around to me. At the cross of Jesus, every one of us can see. You can't imagine what the Lord has done for me. I try to tell you, but I doubt that I could ever make you see. But I do thank you. Where on earth would I be? You can't imagine what the Lord has done for me. Oh, you can't imagine what the Lord has done for me. Emeni. Emeni. Ana sere. Ena vuku ni qaqa ni sere oya, eda sa rogoca tiko, rau veisau tiko kina rau na veitacini mai Nabua. Au vakavinavinaka vakalevu vei keda duadua na lewe ni vuvale ena noda veisemati tale tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni veitokoni kei na nomuni veitauraki voli tu mai ena vatavata vinaka oqo ena bogi vinaka nikua. Au veisureti tale tiko vei iko ena mataka lailai ni mataka, kakua ni calata ena dua tale na vuli keda na veisemati tale tu kina. Sureti iko, kakua ni calata. Mataka lailai ni mataka, yakavi ni mataka, ena vakaitavi tale tiko kina turaga ni talatala Lepani Ledua. Ni sa veivakatakata ena mataka lailai, au vakabauta na duidui itavi, na dui qarava ena loma ni siga me yacova mai na yakavi, me rawa ni keda na veisemati tale tiko mai ena gauna drekidrekita eda lako curuma tiko oqo. Rawa ni vei keda me keda veivakatakatai tiko ena vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka tale vakadua vei kemuni yadudua na lewe ni vuvale, na noda veisemati tiko mai, mai valagi, mai vanua tani, vaka tale ga kina na noda vanua lomani oqo ko Viti. Sa noqu masu me keda na yalovata tiko, me keda na duavata tiko na cakacaka vinaka eda cakava tiko. Pastor Navi, vinaka vakalevu na nomu vakaitavi me na sobu tu na veivakalougatataki loma ni vuvale. Ni tiko kina na lewe ni vuvale ena bogi vinaka nikua, me tauca tale tiko e dua na vosa ni vakavinavinaka. Sa loloma tiko yani mai na delana mudrumudru yani makoi, me yacova na gauna ka tarava eda na qai veirogoci domo tale kina me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Emeni. Emeni. Vinaka, Master Steve. Vinaka.